Nyob zoo nawb, ntawm no yog teb chaws Nplog nyob rau Huab Phas, Huab Phas lub xeev mus rau Xas Nyum na. Nyob tom kuv tom qab no ces yog koj ntsia tshav tshav ntuj no ces koj yeej pom txog kiag lub Huab Phas lub nroog, lub nroog Xas Nyum nyob tim u, nyob tim u tab sis qhov no deb deb ces yeej tsis pom kiag li os, ces no tsis pom kiag li. Tab sis hnub no kuv tuaj txog ntawm no no pom ob peb tus twm no, ob peb tus twm no ces pom kuv mas ntshai tsis ntshai os, tab sis kuv lam tuaj tej no thaij twm ua si thiab vim tias tseem ntev ntev tsis tau saib twm saib nyuj ces yeej tsis muaj nyuj thiab, peb tuaj ntawm no thaij ob peb tus nyuj no ua si thiab. Ob peb tus nyuj no pom kuv ces tseeb tsis tseeb thiab, ntshai tsis ntshai thiab. Ob peb tus nyuj no ces yog nyuj Nplog, nyuj Nplog thiab. Ces teb chaws no muaj nyuj twm thiab muaj nyuj dlaag no, nyuj dlaag ces peb hu, nyuj no ces nej teb chaws no ces nej hu nyuj ces yog nyuj dlaag xwb. Es peb has twm no ces yog cov no xwb. Nyuj yog nyuj dlaag, peb has, peb pes cov nyuj muaj ib txhia yog has cov no thiab na. Hmoob thiab Hmoob yog tsis nkag siab yog li no xwb. Cov nyuj dlaag li no na. Hnub no kuv los tuaj pem roob no yog zaub yog txhua yam no ces yog pom ob peb tus twm no mas thaij ua si thiab. Saib tau txooj hauv pem no mas siab li siab thiab los. Siab li siab tau txooj hauv pem teb chaws Nplog no. Ok, ua li ntawd na kuv yuav mus ua hauj lwm thiab, kuv tseem yuav mus tes zaub npua. No kuv tuaj tes zaub npua, tes cov no na tsoom kwv tij phooj ywg na, tes cov no na, tes cov no mus pub npua. Cov no npua yeej noj thiab neeg yeej noj laib thiab os. Nej pom kuv lub kem nyob ntawm no na, lub kem nyob no ne. Lub no kuv tes zaub npua no kuv tes ntau ntau coj mus rau npua noj thiab. Ces coj mus saib saib npua noj li cas thiab. Cov npua tsis yog kuv li, cov npua yog poj niam puav leej li thiab, yog tias yawm txiv puav leej thiab. Kuv tuaj ces kuv tuaj ntxawm lawv nyob ces tuaj ntxawm lawv mus tes zaub npua na. Ok, no los video li no xaus li no xwb, yog tias nej nyiam no ntawd thaj pab tswm kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau. Kuv yog Hmoob Suav, kuv lub npe hu ua Fuj, kuv xeem Yaj thiab. Zoo siab txog tau nej lwm saib rau lwm lub video thiab. Ua tsaug na, bye bye.